Buyas. Yung ano, sampung mga daliri. Ay, galing. Ay, yung ano, sampung palaka. Sampo, balaga, langay-langay, taas, baba, ikot-ikot na. Sabi nanay, bibi tulog na. Oh, sige pa. Sabi ko naman. Ayaw. Ay, galing naman na. Yung patod. Pato at Balikat. pikat ulo. Hindi na alam. Salisa. Yung gayomi. Giyomi. Ayome. Liki, ome. Pusang bato.